rono hakelen to yime bonondi ndengo kanin no nga israfun tilinga alla danga inna allaha la yuhibbul musrifin alla ti bonondi ndemulla ke worge nanya lada kanin no nga ken cukaranga horene maranya allah gundun kon tampide onta hakele kitan maran karle menga kubeni maka kungi sogo nyana ay fego muguntan bagani sapu muguntan bagani naji muguntan bagani odo jaga serin ko tuna ko nanti soroni haklen to yimme angali janna mulla ange tunan tan tolongon tefe marake karle mengu tan na kini kagumenga na sere tanamuru annan kitte bege sapen qorendi ya gare goraga de are mundi sapen boton ko be daga sagandi sape ageri bagani mara kagumunga ta seda are mundo khiriya nanti di ma wori mara konida nanti sigiti sapenya non dum be nyani koy non khate nyani koy zuzu beni ga hama kaduna kuntono koy zuzu nin zuzu nyannonga jandara muni beni go ma kaduna kuntono jandara muni jandara mungono police beni go ma kaduna kuntono police nin police ngono al adlu al hakamu al alimu al hakimu as sami'u al basir kenna allah al qahiru al qadiru al muqtadiru kenna allah azizu zuntiqam tambo tuganda nallay horono haklen to koy meyde ke tanji ke bito be ga sumini situ sawali mpay horon dur ko to sun kaso ndange pale ngumuru be sumaka se sugenin teringa fogando sere na kananyama fogando sere na kananyama de hakke gado sere na kanna sagandi maka buturan ko ta ko de beride shetane na maka sangatanga la haraya gunya monon tanda duna ya gunga hakke gado sere na kanna sagandi angeri sere deberi sere murana daga debere ke jabade ana debere ke bonondi anganta no koto fulane ndomo golu bure yugo nyananga ncokun chimme ngeri waju na non terin kan nyillim pale fulana anti yampani maka yampi maka ta allah ke muraka mamma di anati la kenga fulane nyampa maka duna ma al khiyama fulane ngumur na maka nakti nan ta allah na maka kiterin dan naka kempale kite ngono de kite ngono de koron kenan layde lemmun to imaniya lemmun to fabaniya kismorun to kismaniya kismorun to mamaniya angana fofo nya wadiri ma Allah itu ganan palle maka du toro angeri fofo nya wari le nyagare ngalle nyagaru ngokaninga yagare yugo le nyugo ndi le nyagare utu wadi le nyagare utu amarante aji kunchire islami lemme tuana begeri ke lagame tuana gore atanyi kunyi me jamane nya ordon ati le nyagare ke kallo yagare ke jida nya lele soronta bana yogo jida na jo yogo jida na lele ata butu ko ta bana giri kan alle nyugo chagata ati hey iri ke yagare worke no boro ke nya gadi sare ne anna wara wolo ganna fota na uta atimma seberi ata alla ke fini sebentire munya ata Allah nyana Allah de yakke kelela ndia na soko hikima nyani mana nyani anti mula na remme kini ngafene nda Allah nyaga Allah wurnin ko makanji kemba gallai ati lembure nyana ngabutu adaga ta fillande ari tunanti lenyu ko nganti kanga wakati baraga kallo karen cagata anga duna digambure sutari yankadi wadire meke kama kirawu kinen libire ngeri gol nyambire ngadi yeso ncuraro soro kompe asore kinen di yeso mpai ati anye soke fankante nyati mane khibara ati ke suna lenki nto wonati o malira do ati jidam piano jida kiyai ati market dini mpale na lido ganga ati ona ndangi khadi ngwinde adin sunondi adi jiki bugun tandiga mun ko atoko nonke yampa maka nyampa maka ndalla nyaga alla na yampa maka alla magaragate alla na jida kininke nterin kanda no tani siki agar ni yagare kerogo tana katande alla rijabu nyamana ay mele nyagare nyagentenga debe ka debe tanai le nyagare ndo woto lisigadi yoko ati kina diwa manenya ati kina ndinti sare ne kina diwa gelina rembane sare miren tanake fikelle mbane kina ti tambisino segidi wara yaran kaselo kompe no ataka wari salijungu tati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin atin kamandi tunandi tun kaderenya nga jaga ngeti dudanga azizu zunto kama andike wandire metambontu gikiya ire menkina fagiri wara Allah itubi awuru araga kallo garen cagata ati Allah dan tambontu ginga Allah dan ga jangenya nge tandan kalle ngaralla Allah dan ga jangenya ati le nyagarin pillande kinene khata nanti intumulla anali ayo gumbugu nanti jidambala gunya gira nyugo ngi giri golnya adaga kati le nyugo nga
lenyu wangi giri gol nya daga kate adaga yampe maamure magatimma atille nu nyagen nan curo atille nu nyagen curo en cire angana suro alla na suro katalle munga atanga na bono angari fofo nya wandire mo alla itugana le munga sine nyillenga kerene kallo garendi no ngomutu adi sare njopa le nyagaren ta ga magagi tubi katallai le nyagaren ti majagan ke to kankenya le nyagaren da ke istighfaru nyana e qur'ane khana duwa nyana docteur yugo girina le nyagare ke wutu khoronke nan lay sara ya sara yugo khoronke nan lay deberi ndano nanke nan lay sorobe ni gatele wandi kanin deberi fo laqe mu ma fulane re munna maganya foya e allah kunga klede nkama kun kana tanji ke biton chumina salji mutu ina daga sigi gujanka mami so yalla ncho yanyimya anna daga sere deberi anna janguro ley nare menchontondi na yegumbonondi na jidan kotondi na worsegembonondi kado jamanum payi lenki debere ngeri kebe nya hadamare munga debere ndi kanun kara debere ndi qabila mbonondi debere ndi wandire mun chanki gunnenga soron le mun payi ke tunga no nga lenki ni siti ni nyaka dew hari lanti yonkene qabilahi kallen worni nkama kallenga nari anna ko yafna sadi ga kalla bakaduna deberin dano anna ko ya sadi ga kalla bakaduna fina ga jofena sere suge mi tubi baka ke deberiya sere suge mi tabo ke deberiya ke debere asulu ne hasida gunyai debere ke hasida gunyani besen qonna gunyani anganti khairi mulla sere danga innal hasada takulu al hasanati kama takulu narul hatabi allah fari sallallahu alaihi wasallam ade hasida gu an hadamare mengolu surunya yigana ko angana suwallo ginengure fankenga jajatunu mo be aganya na khima kullenga koronke nan jinna mbange wandire munga na sababu nya debere ngana daga serere me debere ndano kuntini jinna shetanu nya khilli igay fitna na gi wala kat soronga e allah la haradu be nyande ayyuha thaqalaini tege foko to ku fili adama do jinna la hara ko te nyande la haradu be nyani ka seremi daga na likenya ni mene kenya buturan ko ta ko fayugoniya ka anyi me tele kota koronke nan lay odi me hakumbonondi angana daga ku kapitali nya ku debu goro ilenki na buren pitina nya gano yogo soronna kuna garen kama soronna kuna wallahi billahi garen kama na burelu ngenda na ngakile na nchago allah anga kuna na burelu ngenda soronga muru no alenki wandi marche ni minga ni muru ngedin tallei ngedin kitellei nkagi kitano gonga asuni bonontagu ado na buren qoniye ada lankan nambalagu ado duna qoniye ado duna korosinde ado fitina soronna giri na kampi foni mutu nandaga jamanu de jamanu commerçant ni mebono di Congo idi mebono di Gabo idi mebono di Bamako idi mebono di Dakar idi mebono di Côte d'Ivoire idi mebono di France idi mebono di Hong Kong Dubai no kusu aksoni kallemu nyaga ni julani nyageni commerçant ni nyageni lenki har soni kegi fe silami ni nyageni lenki asu fitine asu jarebi wallahi billahi mingangiri ade ando kebe ga golnyana minganda ga no nyabono ndi minganda marse nyabono ndi minganda kanya bonondi manga mbuto na tanka pale mankite agidan toro o khari qissani liti sorobe ni gidanga salafu salih julani beni genyi basura ado kufa yugondi butigi nguni kapale mandi butigi nguni lenkere soro fanari ira butigi khobe filando lisikane nakatanda di butigi nteke ataku butigi laken e sorongi tengata ya kharun kapale mambutigi nke khallenga ami fendi fina kharoire ati kuna masoro ma kogonda no siki ga kobe kapale manga fina isuni jiran julani nya ikena kite ike pa kapale mami kite itelle mane ko Allah da yomal qiyama Allah di waranyi yake kamananti nan jure ga sure ni kaninga islam agu ni kaninga Allah farenti anga khairi be mulla duda nga sallallahu alaihi wasallam anna gona me fulane danga ikunyu golit nyana ta Allah farenga disani nyai o kuite de bulumbula mbutigi la kenga linta nan ko nan tan nan kose e butigi nankere yimben na lo butigi nga serena magara butigi nogo ina maga ngori saka nogo ko kalle ni kenya ille ngana kere kembre dina ko ta sapi ata ko butigi la khanga ni nyime manya hada mare men ngani ngi manya sakanti lungono man nganda ga sha'awa zande be shaytan gollu nya deberi fere liti ade sugu liti ade e bennu liti de e fodumbu liti fo gollu liti masaka sakanti lungono mako ومن يتوكل على الله فهو حسبه سربغني جيكنيا لالا وسنا قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمن وان يمسسك الله بدور فلا كاشف له الا هو وان يريدك بخير فلا راد لفضله
yusibu bi man yasha min ibadi wa huwal ghafur koronga kile wakati onga kile talla ke tunkala zimu be ga kamunga ati har kampi foni be ga kampi ni worsagani ke Allah ma Allah fari sallallahu alaihi wasallam ati kallenga wurundo mogobe o worsage ke kan kunu yangi daga no ko sayre genanga sire sugadu nanu qasamna bayna ma'ishata Allah worsage ta kan andan kite nyani age man ko khairi nan andanga kenya girke ko khairi ni keda akeda ke yayi sire sugan qawa mo be Allah nan Allah kundunya sunnatullahi fil khalqi Allah tege mo gonyan su edni nyen kam qawna me bonondi ona me haliki ona me toro silama goni minne dina ni minne e balaw ngemi yan ko ku duna legere ke manne nyan kanoyi karo fay islami ni ngala hala karo fay o ga mo be kanin no gonga kanin bono aranti mulando sere nan ta ko keta amba nan nan ta ko ando yelungu angi zaka zakan kanem mu ku gunne no gonga pasando adamare mo gita ko lenki ando yelungu nan ta ko ando daba ni nan ta ko ampo so adamare ta ga ngalenki ando sere suga na ta ko mageri muri gedi boto jaba bakanga mageri muri gedi kasara kinyanga ma hasida ko ngero sonde ma besen konna ko ngero sonde menga angi srone kata angi yigandi na nga fogondini anata nangani manesiringa oku ke kabila burenyande soni kenya diga kanene ki e ani manchiringa sirebe ay atampi nge maranga ay logo mange marano ga sapenge marano ga ilenge marano ga maro marano butan na sura na ige neta ne na sura na ige futun na sura na ige same na sura na ige tienge go bene nyeke go bene kani giji men ko tunki an kati man ko ninke dang e ma amma ne danga ani manchirinke ya anga ko anni ko an chefene kube e Allah la ilaha illallah fisringa Allah go nyaburen duna Allah fari sallallahu alaihi wasallam adi sere sugi siran nanga annatu akamanda ngadi fisringa Allah go murenyande fisringa Allah go manyade ka kabila sunti bono do ku ke kabila anga serebe brandi anga foguna na tanda ngani manesiri akoke ingentu kono khalla ikonanda ma ko de sere sugeri ke konanda ma ko annan kuru annan ma fofo ko kalimu bane ma joga kalimun kama annan kitengudu kama annati ya rabbi ishhad rabbi iftah bainana wa baina qaumina bil haqq ke duwa wa angana kona alquran no gana nyancirengende agana nyanga bono kat soronga ngana ifta bainana wa baina qaumina bil haqqi ke gennan ke nyima nan ci ta nan cokondi wala Allah digan kanen tongunya Allah imeni tongunya qur'ane ni tongunya anke ti tongu kamma anke lanta Allah nyaga na kat sere anke lanta sere sulanga na laga kellaga kanga ti sere tonyo no akama nyage dan tonyo akama nyage behanga ageri fo abeganga agedan butunda agedan mamandi ta kutanu anna Allah tirinka Allah wurnyo Allah keni kita nanya geli duna na kiti mal khiyam orono hakelon to yimede ke sun kaso gore boga sumini su kason palle on ta kawa fonyana de sun kason palle on ta kawa fonyana de Allah do khanu ngoro dunya galla no khanu ngoro baka jahannaba yimbe khona nyile musibata na murnu ona du korosi sado kalde ngarini tuano nti laysa albukau ala nafsi in matat walakin albuka ala tauba in fatat serenti wunu nanti sere kara nanti sere kara baka dunan nan kawa wunu nanti tubi ndampiri yonki ngana bogo tubi ndampiri wo ya ayuha nasu tubu ila llahi jami'an sun tubi katallai o sunu komo yangonto nyon tubi katallai angara tubi katalla anjeni tubi katalla ampe tubi katalla ankoro tubi katallai khango goro nanti tubini Allah gano kisi kenya legir buruni kenya sul khatima Allah gano tanga dunairo nangi jimmenga duna daga menga ngi jimmenga angu fini futindo naburenga angu tapele ni kilo numuru naburenga kefime ani kapame koda ngamba ne gatele kiti Allah gatele ambane raga lemburu ani kapal lemburu nyadanga hari lanti duwa nganda ngampale ilanti sadaka bagani intalla tuntito itonton de tallai anke ngi kummen nogonga angi barza kun nogonga angi nyanga man katenga kulle movement ya nogonga ikati lindo mobile lindo sankancho ni nogonga itelle duna i worni anke ngi nyanga man katenno laysa albukau ala nafsi in matat korom maga wunanti sere karade ona wunanti yali fulane tubi sadaga kallaba on wunanti fulane tubi ndi firi enterin kanda non keda haku tubi mo furide sasa sun tubi katalla Allahumma arzuqna tauba qabla al-maut wal maghfira ba'da al-maut Allah ngana worshaglo tubi nga sado kallengarin
kalle falle angana yampo magan kama tun kala jimu nyananga innaka antal ghafurur rahim qoron tubi katala qoron nimisi hada mare me kun fa yakunu andalla na hanga keni kaninga kempeti wakati ngao sun kaso fi nanyi men to sujudi nga kempe wakati be hada mare men tinton tengen Allah andalla ga kontakinga kenni Allah farin tanga sujudu nga wakati be antenge ngani yalli anchono meke Allah iba kenga kati yalla Allah ya mulla kenga kati ba wakati be anga sujudu nga antenge ngani nyenga angati ni farenti nan sujudi Allah danga nan duwa nin to sujudi no nga yalli kembre Allah dunga ankenda nga ba Allah yandu angel lagana ba Allah haju andu angel magaba Allah ya gen nan chono me yalla chono me ke labe ba alabe katando sorobe ni ga me kamba ba alabe katan chumpunga ba alabe katan katinga ba alabe katan yalle monga ba alabe katan ta galle monga ba soronda aljanna kitati ta galle monga ando so yaka bane kunya nan ta galle monga ando serebe ni ga ginu nyon tan urun fara ko kunya nan ta galle monga ando soro bene ki dengaron yo kabane logo ma ga utu aro mena kan ta galle mo nyaati hayta ko yo ken kama bane suntu mulay na masali funenda hana wi sakabane su mulay lenga na kirene kembre inati imbendi fulane dire mulaga kompe no sukara a kembre inati gazin kumi kompe no sukara inanti sukara illen kere awa bane sumi bege kompe kani kama o ku kani ngalengi kengani ani be sumaka agange bede kengani ani khairin tono maka bana bano asu sababu ni manne hasida gondo besen konna gondo duna korosinde na burelunga kite lunga fulane di ke khairi kita fulane andi du taganta Allah andi kine an kanta Allah terin kana age man ko anyeme to fu hore nyana nga islami nyana nga mu'mini nyana nga tuma nanu qasamna baina ma'ishatahum adi besuku besudi khalle nyana horon nyengene to ngono Allah khalle no yalle angana sujudi ngangu sumpukutini angana Allah nyaga Allah terin kana Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati yugo be sahal mare me be ambira dingere haram anyirame haram an chokuno ko haram an pofoso haram an nan kitte mutu kammu atalla yustajabu law atalla nan jabini kammo sahaba ndu awnya kunu fa yakuni di duwa jara di sondo munjara idalla gacenta ngadi fare gacenta ngadi tagalle mo gacenta ngadi sumpu gacenta nga idi kapalle mo gacenta nga anke misere gacenta nga soro mu wuna anke maga waxini ngunu sumpalle mo ngunu toalle mo ngunu golnyalle mo ngunu ando sere sugana ke fime kenna kutanga anga su windini anga su torono anga su kata anga su janani na su wure baga na su khempa bone yugo no wure baga ndenya na adamare mo wure baga nduguna kenye na fai sere kay bone nyana sere kella galu ngono ken kamanda sere lay bono kati sere kella galu ngono ken kamanda ga tinto nanke ngakari ken kati nyana kammo kadi kanin pay kanin ngamo odi me bono ni kanin no konga sumbunta ka memulla katinta ka memulla yurumanden to angana bono kati yogoni antu ambaki ngai anyonki iyonki ke antaka mulla magandu toro amanya fi yogoni fini maka kunya ada mare menga kelantinyana kenya fayke ko foko no nga yogoni sumpalle mondo mena ganna pi anna pay ko ina nyabane lantinyana bane wori gollu kudi tubogume gollu kudi kutindume serebe be khimam feti kebe angana ro kenga manya de serebe do ro ko e ganta kawanga na ro ganta kawa serebe do nyani e ganta kawanga na kenyani di kemmanya Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati sahaba ni na khama khamero khadi me doro khahinne meya khadi me qiman kini meya khadi me utu kamunga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu angana tu angali mananka gunuta Allah mu'mini nya genanga dan kane ngal sondo menga angotu nanti kallelina qiyama lina angi sika Allah jonga Allah wurnan pese fese annam mukendoro maka mukero annan chumpundoro makan chumpulo angu yalle mandoro makaro anta galle mandoro makaro odi ta galle ma ko kisange be ko yugo da aljanna kitati ta galle ma yugo nya basra debe yugo debi lemme nyani ata galle man pati sun kason tampilendo tumo ada imetu isugol nyana kitungol nyangano nyani igigiri khaburanga agere atidi duwa nyati yenkama annan no yenyengi nanga minna mude fulane di kore minna mude mbagandi fulane kore munna mude mbagandi fulane falle
alla na fokini nganna ke salli nyira mo ko fulane re munanga nka manna fokini nganna ke diga ndoro ne fulane kanga salari nke me korenge mi fokita nka manni mula fulane korenya na kita Allah khadi mukhlisa ko pay khadi no kullu ko kempam pay khadi salama ko pay inyi kundu ganni inyi sida kapalle manya ko to nini nan ko ti kuyo kuy medo ime ya ko to ndilengi nan ko to seretana an kalle o kana kita o ga bono ndini mo ko so bono ndini an kalle ko ni mulla na bon ya ga bono kille suwa mo ge da wasila nguto na debere nguto na fera nguto ona duro soronga ona nya kortenga ona nya deberenga ola ga an kalle mo ni mo ko na daga duro ando sere suka golinyana ola ga an kalle ke bono ni or ga kata mo be o kudo kunta bana de o jikuni no jikuni ngata bana corona ngi me bango ku ke mane bango no ke fo worna gi feti worona corona bonay na nyi me worno ku maga na sababu nyaw jikuni nga na sababu nyaw wala hala ninga fo worni agi feti corona Allah ga no kisi Allah ga no tanga duna gillen ta kuma tunyane Allah fari sallallahu alaihi wasallam ati wakati be sondo mbunga na kawa mewuri o gana barameya sumpu kutiye ngobo feri jokke ngobo harame nyaga murni halalen ta murni garendo kune nyaga kongini Allah gare nyaga kuna na islami ninga kuna na gare nga fi gore nyande debi muma suga kuna na gare nga do wani khalle nyige mbatenga jama muma islami ni anti foba ka foya su anta kabila baka kabila suga kuna na gare kama bala umpeti kenga ati kenga nari wakati beya ona ntagude ona janguru burenda benchu dugu ona kori dugu ona nyinyi singire dugu ona tunka nyugu tonyo unto ndugu dunano ko ngai giso go nyano iga saitara nyano kama igo rogono igo kerni igo khurusini igo buluno faaki akota ti mu'minin chondo me abuti antina fay khajena no gonga to re maga Allah ti dimina bakadwa